Pus. Sini, sini, sini. Ayo, sini. Ini makananmu belum habis nih. Sini sih. Ini makananmu belum habis nih. Udah mau kah? Bentar ya. Bingung dia. Nggak mau makan ini. Sini, sini, ke sini. Campur ini. Lalat sini biar makan dia. Lalat. Oke teman-teman, kita bersihkan dulu mukanya ya. Kasihan banget kucingnya ini. Sini. Dibersihkan dulu mukanya. Ya cantik kamu. Sudah agak cantik ya, susah betul dia. Kasihan kalau dipaksa dia kabur. Udah kita aja. Oke, sampai sini dulu video kita teman-teman. Biar dia makan dulu ya. Terima kasih. Alhamdulillah teman-teman, habis kita kasih vitamin dan kasih obat mata, kucingnya